Hei, croeso nôl! Reit de, nawr de, ni'n mynd i symud ymlaen yn y fideo yma i greu cymeriad gwreiddiol, a mae hwn yn mynd i fod yn super syml, okay? Dwi ddim yn mynd i fod yn un gore, ond mae'n mynd i fod yn gyflym, mynd i edrych yn okay, a ni'n mynd i gael ei symud. Iawn? Felly, gath y fideo, diwedd y fideo ola i dorri'n fyr ychydig, oherwydd bod y mechanic wedi cyrraedd gyda'r fan. Felly, falle na i jyst sôn yn gyflym am beth nes i, beth dwi wedi wneud ers i fi weld chi diwetha. Felly, dyma ni'n i draw ar Animate. Nawr, chi'n cofio dyma'r golygfeydd nes i greu, a chi'n gallu gweld fan hyn beth fi wedi wneud, yn union fel o'n i'n wneud gyda golygfa 1. Dwi wedi llusgo yr un goeden na fi wedi creu, dim ond un coeden fi wedi creu, wedi llusgo mewn llwyth o weithiau, ailfeintio, wneud right click, transform, flip horizontal i gael wneud nhw edrych ychydig yn wahanol. A wedyn, os chi'n cofio'r trick na, dwi wedi defnyddio properties, colour effects, brightness i dywellu rai ohonyn nhw, fel bod nhw ddim i gyd toddi fewn i'r un lliw gwyrdd. Nes i hefyd wneud yr un peth yng ngolygfa 2, felly os na i clicio'r cefndir 2, dyma ni, chi'n gweld hyn, a fel chi'ch chi weld yn amlwg fyna, fi wedi defnyddio'r colour effect brightness tipyn fyna i dywellu nhw, oherwydd mae hwn yn y nos. Nawr, beth sydd yn cool yw, fi wedi safio hwn nes bod fi'n gweld chi, yw, fi wedi wneud hwn nawr ar y 3 dyluniad yn y llyfrgell fan hyn. Ond, os a i nôl mas nawr i'r brif linell amser, bydd pob peth i fi wedi wneud i ddiweddaru cefndir 1, cefndir 2, cefndir 3, yn automatic wedi cael ei ddiweddaru mas fan hyn. Iawn? Felly, chi'n gweld, bod fi wedi gosod rhain mas yn ei amser ar y llinell amser, ar ddiwedd fideo 1, mae'r coed na i fi wedi ychwanegu, wrth ychwanegu nhw mewn i'r symbolau draw yn y llyfrgell, mae yn diweddaru yr symbolau chi wedi defnyddio yn eich prif llinell amser yn automatic. Mae'n super cool yn gwneud. Right, okay. Nawr, be fi'n mynd i wneud nawr yw cymeriad wrth gwrs. Felly, dyma ni, bant â ni te. Dewch i ni gael creu symbol newydd. Felly, insert, new symbol. Enw hwn yw cymeriad, wrth gwrs. Iawn? A clico OK. Ni'n rhoi'r groes na lan ar y top fan hyn. Nawr, mae hwn yn mynd i fod yn rhywbeth bach newydd i chi yn y fideo yma. Ni'n mynd i fod yn creu symbolau tu fewn i symbol. Felly, ni'n creu'r cymeriad, a wedyn ni'n mynd i beintio'r darnau'r cymeriad, ond wedyn ni'n mynd i arbed y darnau yna o'r cymeriad fel symbolau eraill tu fewn i'r cymeriad yma. Iawn? Byddwch chi'n gweld beth fi'n meddwl nawr. Iawn te, felly ar gyfer hwn, achos bod fi'n neud hwn yn rili gyflym, fi'n i ddefnyddio'r fluid brush tool. Iawn? Just i ddangos i chi pa mor gyflym allwch chi weithio os ych chi eisiau. Nawr, chi'n gweld fan hyn, dwi wedi gyda'r fluid brush tool, dwi wedi bod yn newid y toggles yma. Felly, chi'n gweld, fi'n tueddu eitha hoffi rhain yn eitha uchel lan, heblaw am y size. Iawn, nawr, dwi'n mynd i ddechrau bant te yn creu cymeriad, a mae'r cymeriad yn fod yn cerdded tuag at y dde, felly ni'n mynd i fod yn gweld ochr gwyneb y cymeriad mewn ffordd. Wel, mae'n mynd i fod yn gwynebu ni mewn gwirionedd, ond mae'n mynd i fod yn cerdded i'r dde. Iawn, nawr, pidwch y chwerthin ar yng nghymeriad i nawr, achos ni'n mynd i fod yn neud hwn yn gyflym iawn. Okay? Wrth gwrs, allwch chi hala fwy amser i greu eich rai chi. Iawn, dwi'n mynd i ddechrau bant gyda y pen a'r gwddwg. Felly, dwi'n mynd i glicio fan hyn, a dwi eisiau cymysgu lliw ar gyfer y croen. Nawr, allwch chi ddefnyddio rai o'r lliwiau hyn, ond os chi moyn cymysgu lliw eich hunan, cliciwch ar yr bel ar enfys fan hyn. A draw fan hyn wedyn, chi'n gweld, os cliciwch chi yn y botwm uchaf fan hyn, nawr te, allwch chi ddefnyddio bar yr enfys fan hyn i ddewis lliwiau. Felly, lliw croen fel arfer yn byw tua fan hyn. A wedyn, tu fewn i'r sgwaryn, allwch chi ddewis y lliw i chi eisiau. Wps, sori. Felly, dwi'n mynd i ddewis y lliw croen i fi moyn, dyma ni, a clicio OK. Iawn, nawr i fi yn mynd i wneud yr gwyneb yn eitha mawr i ddechrau bant. Iawn, felly yn syml iawn, gyda yr fluid brush tool,
dwi yn mynd i dynnu llun pen, a wedyn gyda'r pot paint, dwi'n mynd i lenwi hwnna. Dwi'n mynd i fynd nôl wedyn i'r fluid brush tool, a dwi'n mynd i wneud gwddwg syml, pot paint. Nawr de, gyda hwn, mae'n siŵr bod fi'n cau y siap na i fyny. Iawn, chi na i wneud na to. Yna, pot paint. Trin na to. Na i wneud e lawr o dan y pen. Dyna'r broblem. Iawn, chi na i wneud gwddwg syml fel na. Chi'n gweld y broblem yw, mae rhaid cau y siap i lenwi fe. Pot paint. Llywio, a nawr allai ddefnyddio botwm yr arf dethol i Cymeriad i le. Gred. Nawr, na fynd am glist syml, felly na i fynd nôl i'r upper days, dwi'n eisiau newid hwnna, nôl i'r brush paint, a dwi'n mynd i dywyllu y paint ychydig. Mae wedi tywyllu'r gwddf nawr. Gret. Iawn, na i wneud yng nglist fan hyn. Dyna ni. A nawr, clicio yna fe, symud e mewn. Dyna ni. Right, gwallt. Fi wedi addo bod fi'n mynd i wneud hwn yn gyflym, felly dwi'n trial rithro. Iawn, mewn yn y properties ar gyfer y brush. Tool properties. Dwi'n mynd i newid maint brush i fod fwy trwchus. A dwi'n mynd i... Dyna ni. Nawr, dyna steil. Hyfryd. Llygad, newid y paint i fod yn wyn. Llygad wen. Smotyn D, hanol y lygad. Gret. Gwen fach nawr. Dyma ni. Dwi'n edrych yn amlwg iawn, rydw. A mae'n eitha tro. Iawn, felly, dyna ni, dwi wedi creu pen syml iawn. Felly, be fi'n ei wneud nawr yw llusgo bocs dros y cyfan, a dwi'n mynd i droi hwnna yn symbol. Felly, dwi'n mynd i glicio tro yma, nid ar new symbol, dwi'n mynd i glicio'r modify, convert to symbol. A hwn yw Cymeriad pen. Dwi'n gwneud hwnna fel bod nhw'n cadw gyda'i gilydd mewn trefn y wyddor yn y llyfrgell. Cymeriad pen. Iawn. A wnaeth fi wedi gwneud y cymeriad pen, allai nawr ailfeintio hwnna lawr i fod yn llai. Iawn. Nesaf te, dwi'n mynd i wneud corff. Bydd hwn yn rwyddach. Felly, dwi'n mynd nôl fluid brush tool, a dwi'n mynd i ddewis lliw ar gyfer y corff. Mae hwnna yn iawn. Pot paint, llywio. Nawr, allwch chi wrth gwrs wario lot fwy amser yn ailfeintio. Iawn, ond i fi, hwnna weddol. Ond mae angen i fi gael hefyd top y trwsus yn rhan o hwn. Felly dwi'n newid lliw. Dwi'n moyn newid lliw hwnna. Control Z, dad wneud. Newid i'r brush. Right. Cofiwch newid i'r brush. Right. Brush. Iawn. Trwsus. Dwi'n am ryw jeans. Glas dywyll. Dyna ni. Fluid brush tool. Fi arno fe'n barod. A dwi'n mynd i wneud hwnna. A just rhywbeth fel na. Pot paint.
lliwio, mae hwn yn arw iawn, yn dweud. Ond dyna'r pwrpas fan hyn, ffrindiau, yw i wneud animeiddiad cyflym iawn. Felly, pidwch y beirniadu yn ormodol, please. Iawn, na re, dwi'n ni ddewis y corff na'n gyfan gwbl. Siwr mwyn yn disgwyl am maint gweddol. Felly, dwi'n siŵr bach y llai. Ie, na fe, iawn. Felly, dwi ddim yn mynd i orgyffwrdd gyda'r pen, dwi'n gadw nhw ar wahân, a dwi'n mynd i wneud modify, convert to symbol, a hwn yw cymeriad corff. Iawn, dyna hwnna di wneud. Nesaf te, mae eisiau i fi gael braich y flaen a braich gefn. So, mae un braich yn mynd i fod yn agosach ato ni. Nes un braich yn agosach a un yn bellach bant. Felly, ar gyfer hwn, i fi yn mynd i fynd nôl i'r fluid brush tool, a fi'n mynd i ddewis yr un lliw ar gwyneb. Chi'n gweld allai glicio ar y gwyneb yn hyn, a hwnna wedi gosod hwnna fel lliw yr fluid brush tool nawr. Felly, ni mynd am ryw fraich syml fel yna. Na i newid maint y brwsh i fod yn llai, a na i wneud cwbl o sausages fel busedd na ni. A nawr, felly na i wneud rhywbeth o lewis i'r crys. Felly, na i wneud llewis lliw hollol wahanol, oherwydd bydd e'n sefyll mas yn rwyddach na fydde. Iawn, a dwi'n liwio hwnna mewn. Dyna ni. Yr fraich flaen, yr un agosaf da ni wedi wneud. Felly, arfdethol, dewis hwnna, modify, convert to symbol, cymeriad, am braich flaen. Iawn, a nawr dwi'n mynd i wneud braich gefn. Yr un syniad to. Dewis yr un lliw. Iawn. A dwi'n mynd i... Wps! O, dwi wedi peintio ar y gwyneb hefyd. Hyfryd. Dewis ar brwsh. Gret. Dewis y lliw. Hyfryd. Coni off. A y fraich gefn. Nawr te, ni ddim yn mynd i weld y llewis y fraich gefn. Felly dwi'n mynd i fod rhan creu un. Fan hyn, felly na gyd sy'n siŵr na fi yw busedd isbawd. Iawn, dyna ni. Dewis cyfan. Modify, convert symbol. Cymeriad, gefn. Iawn. A wedyn, i ni ar y coesau nawr, felly, ni shifto nôl i'r brush paint, dewis lliw y trowsus. Lyfli. A nawr, dwi'n mynd i greu dwy goes. Felly, rhywbeth fel yna, yn iawn. Felly, na ni dechrau wneud y goes ma ar un pryd nawr. Gan bo fi ar y paint lliw cywir yn barod. Ie, rhywbeth fel yna, yn iawn. A wedyn, dwi'n siŵr hwn hyn. Iawn, a wedyn, dwy esgyd, felly na i newid i lliw'r sgidiau. Ie, mae hwnna'n gweithio'n weddol i fi. Iawn. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw arbed rhain gyda'i henwau. Dwi'n symud y corff mas o'r ffordd i wneud e'n rwyddach i fi i ddewis hwnna. Modify, convert to symbol, a hon fydd y goes y flaen. Felly, dwi'n gwneud cymeriad, goes flaen. Iawn, a wedyn hwn. Modify, convert to symbol, cymeriad, coes, bwlch, coes, gefn. Dyna ni de. Dwi wedi creu
cymeriad syml iawn. Iawn. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw, i fi yn mynd i gamu mas o'r cymeriad. Iawn, a sewn i'r llyfrgell fan hyn, chi'n ni weld bod ni y cwbl lot o gilydd fel cymeriad, ond hefyd pob darn ar wahân hefyd. Iawn. Iawn, be fi'n mynd i wneud yw, i fi mynd i ddyblygu yr symbol cymeriad. Right click arno fe, de-glicio, duplicate. Iawn. A fi'n mynd i alw hwn yn cymeriad cerdded. OK. A fi'n mynd i agor y lan. Clicio ddwywaith. Clic. Iawn te. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw un o'r ein dy gilydd gan ddefnyddio yr bone tool. Felly, i gael y bone tool, mae eisiau chi clicio ar y 3 dot fan hyn a llusgo'r bone tool arno i'r toolbar, i'r bar offer. Nawr, gyda'r bone tool, mae eisiau bod chi'n dechrau wastod gyda'r corff. Iawn? Felly, i fi yn... Gyda'r bone tool, i fi'n llusgo o'r corff i'r pen. Fel yna. A wedyn, i fi eto mynd i fynd o'r corff i'r fraich y flaen. Ac o'r corff, chi'n gweld sy'n os ble ar y corff i fi clicio, neith e gysylltu fe i'r bwlyn canol na, i'r fraich gefn, o'r corff i'r goes, corff i'r goes. Iawn. Nawr, ydych chi wedi gwneud na, i ni wedyn yn mynd i newid draw i'r Free Transform tool, ble ni'n gallu symud pethau mewn iddi lle. Iawn, felly, na i ddechrau bant gyda y pen, a dod lawr o fe, a licio ni bod y pen o flaen y corff, felly dwi'n gwneud de-glicio, arrange, bring to front. Hynny. A wedyn y fraich yma, dwi'n mynd i ddod draw o fe fan hyn, a mae'n barod tu cefn, dod ar fraich yma iddi le, de-glicio, arrange, bring to front, dyna ni, hyfryd. Wedyn, hon yw'r goes gefn. Rhywbeth fel yna. Ie. A wedyn, hon yw'r goes flaen, rhywbeth fel yna. Nawr, does dim lot o ots beth ni'n neud o'r coesau, achos bod y lliwiau yma gwmwys yr un peth. Mae'n mynd i edrych yn weddol. Nawr, os a un nôl nawr i'r arf dethol, fe welwch chi bod fi'n gallu cydio mewn darnau o'r corff, a maen nhw'n cylchdroi. Ond maen nhw'n cylchdroi ychydig yn rhyfedd. Fel hyn. Felly, beth ych chi'n gofyn wneud yw cloi, yn cael rhoi hwnna nôl yn rhywle call, cloi yr bwlyn yma, fel bod yr esgyrn porffor cyntaf yma ddim yn troi. Iawn? Felly, i wneud hynny, yn y gych gofyn wneud yw clicio mewn yna. A yn properties, chi'n gweld, bydd e'n dweud fan hyn, joint rotation, a mi eisiau troi hwnna i ffwrdd. Hynny? A na fe, sorted. Nawr, os fi'n cydio yn y fraich yma, chi'n gweld, mae ddim ond yn gallu cylchdroi fel hyn. Nawr, mae dal yn cylchdroi chydig bach yn ryfedd, ond mae hwnna oherwydd y pwynt cylchdroi ni wedi gosod. Chi'n gweld, mae'r coesau'n cylchdroi bach yn od hefyd. Ond ni'n gallu datrys hwnna yn hawdd iawn nawr. Felly, beth dwi'n gwneud yw, dwi'n mynd draw i'r Free Transform tool eto, a chi'n gweld y smotyn bach gwyn. Hwnna yw'r pwynt cylchdroi'r fulcrum. Felly, os dwi'n symud hwnna i right i dop y goes fyna, dyna ni, a nawr mynd nôl i'r arf dethol, i'r selection tool, a troi'r goes. Chi'n gweld, mae hwnna nawr yn cylchdroi yn fwy naturiol fel fi moyn. Draw i hwn, Free Transform tool, mae eisiau bod hwnna bron o bod right yn y cornel fyna, does e? Ie? A na i osod hwnna. A ni. Felly rhywbeth fel yna. Dwi'n meddwl bod y goes yma, wel, gen i weld na. Dych chi'n cael roi'r coesau. O na, o'n i'n meddwl bod un bach yn hirach na'r llall. Na, mae'n weddol, mae'n iawn yma. Iawn, felly mae'r un a'n bihafio nawr, mae'r goesau yna'n gweithio'n iawn. Mae'r fraich yma yn cylchdroi yn anghywir yn dweud. Mae eisiau bod y pwynt cylchdroi y reit fan hyn ar yr ysgwydd. Felly, be fi'n gwneud yw Free Transform, symud y smotyn gwyn, nôl i hwn, a nawr dyle hwnna gylchdroi yn fwy naturiol. Ie, ydy. Felly bod eisiau symud i'r pwynt
yna. Fel chi'n gallu gweld, fi'n bod eitha ffysu fan hyn nawr, os dim eisiau bod chi mor ffyslyd â hyn o gwbl. Na, yn credu bod hwnna wedi gwneud e'n wath. Ni'n mynd i fan hyn a symud o fraich ychydig. Iawn. Dyna ni. Ie, gred. A ydy hwn yn bihafio? Na, di hwnna ddim yn bihafio o gwbl. Ie, i fynd i fan hyn, symud hwnna. A fe, rhywle lam yna. Nôl. Ie, gret. Mae hwnna'n gweithio. A wedyn o ran y pen, dyw hwnna ddim yn gweithio hwnna. Felly mae eisiau bod ni'n cylchdroi o waelod y gwddwg. Felly na i just lusgo hwnna lawr i'r gwaelod fan hyn. Neidio nôl, a dyna ni. Nid bod y pen yn mynd i symud rhyw lawer ta beth. Iawn, felly dyna ni. Fi wedi creu nawr y rig. A chi'n gweld, mae wedi newid enw'r haen yma i armature. Felly, beth fi'n gallu gwneud gyda hwn yw, fi'n gallu just cisgo. Dad wneud hwnna, dangos i chi to. Right then. Lla i lusgo. Gwydwch bod fi moyn iddo fe gerdded. A lla i lusgo nawr y baryn gwyrdd yma mas. Chi'n gweld? A mae'n ychwanegu mwy o fframiau i fi ar gyfer y cerdded. Iawn. Felly, ydych chi'n gael gwneud un eiliad. Iawn, y gyd sy'n rhaid fi wneud nawr yw, i fi, yn mynd i ddechrau gyda'r osgo yma, y pose yma, a i fi jyst yn mynd i symud ymlaen, dim ots faint, achos gen ni wastad newid rhain, yn mynd i symud ymlaen i tua fan hyn, iawn, a i fi mynd i gydio yn y goes yma, a symud e nôl, a'r goes arall ymlaen, a dwi'n mynd i trwco y breichiau fel yna. A nawr, os dwi'n clicio chwarae, iawn, mae nhw wedi swapo. A y gyd sy'n fi wneud nawr yw cael ei fynd nôl i'r un pwynt cyntaf. Felly yna i wneud copy o hwn, copy frame, a yna i ddod nôl i fan hyn, a wneud paste and overwrite frame. Na fe. A dim angen y fframiau yma na fi, felly na i wneud remove frames fyna. Dyna ni. A nawr, ie, os na i glicio ar y loop bach yma fan hyn, dylen ni fe fel yna, clicio chwarae, mae da ni gerddediad syml ond effeithiol. Ia, mae hwnna'n edrych yn iawn, dwi'n e? Allan ni hefyd fod wedi bod yn, na i stopio hwnna, beth ola felly yna fi yw, na i just symud y pen mlaen ty bach fyna, a felly nôl chydig fan hyn, treol e to. Chi'n gweld? Ni'n cael rhywbeth o nod fach wrth bod e'n cerdded. Gret! Iawn te. Fel i ni'n mynd i osod hwnna mewn ar ein prif animeiddiad ni, wel, yn ôl mas, troi'r ddolen lŵp i ffwrdd. Chi'n gweld mae'n mynd yn wyllt fan hyn. Troi hwnna i ffwrdd. Iawn te. A dwi'n mynd i ychwanegu'r cymeriad nawr i fy mhrif project i fan hyn. Dwi'n clicio plus, cymeriad. Iawn. A, beth ydw i'n moyn fe wneud? Wel, falle, yn yr olygfa gyntaf, dwi'n moyn bod e'n cerdded ar draws yr olygfa. Felly, na i ddechrau fan hyn. Wps. Na i zoomo mewn ychydig ar golygfa 1. Dyma ni. Felly, dwi'n clicio fan hyn. Dyma'r fframyn i fi moyn rhoi ymherson i mewn yno fe. Felly, na i ddod draw i y library. A dyma ni cymeriad yn cerdded. Dwi'n mynd i lusgo hwnna mewn. A da iawn, fi'n recordio. Gyda'r camera hefyd. Good. Okay. Le gyda ti nawr. A wedyn, i fi mynd i ailfeintio hwnna. Cofiwch wysgu shift. Llyfr los dim oen.
Right. Nawr te. Mae da fi'r person fyna nawr. Nawr, beth sydd eisiau fi wneud nawr yw ychwanegu fframiau ar gyfer y person yma. Fel wnaethon ni ar gyfer y cefndir, ond y tro yma, dyn ni ddim yn mynd i ychwanegu fframiau arferol, ni'n mynd i ychwanegu fframau allweddol, keyframe. Iawn, dyna ni. Felly mae da ni nawr, i gael zoom o hwnna nôl mas gyda ni, mae da ni fan dechrau ar gyfer y person a man gorffen ar gyfer y person. A be ni chi'n gwneud gyda par o keyframes yw de-glicio rhwng nhw ac ychwanegu tween, create classic tween. A dyna ni. A be fi chi'n gwneud yw, os na jyst chwarae hwn, y person yn mynd i fod yn cerdded, dyna ni, yn yr unfan fel yna. Ond, gyda classic tween, os dwi'n gosod y cymeriad i ddechrau fan hyn, ac ar y smotyn olaf, ar y keyframe olaf draw fan hyn, yna, beth sy'n digwydd wedyn yw mae'r tween yma yn mynd i fynd am herson ni o'r chwith i'r dde. Just fel yna. Iawn? Cool, yn gwybod? Nawr, chi'n gweld, dyn ni ddim yn moyn y person i fod yn neud hwnna yn yr ail olygfa. Felly, beth sydd eisiau fi wneud ar gyfer yr ail olygfa yw, fel wnaethon ni gyda'r cefndiroedd, yw ychwanegu keyframe wag fan hyn. Dyna ni. A nawr, dwi'n mynd i lusgo yr cymeriad falle yn cerdded mewn eto. Y tro hyn, falle bod y cymeriad yn mynd i fod yn cerdded o'r chwith i'r dde. Felly, na i wneud right click, transform, flip horizontal. A felly bod yn mynd i stopio hanner ffordd a gweud rhywbeth. Iawn? Felly, na i gael ychwanegu keyframe tua hanner. Felly, chi'n cofio mae'r olygfa hyn yn gorffen fan hyn. Felly, tua hanner ffordd ar draws, sef tua fan hyn. Na i ychwanegu keyframe. A wedyn, de-glicio classic tween. Felly, ni'n dechrau fan hyn. Ni'n gorffen fan hyn. Iawn. Felly, nawr, os dwi'n chwarae o fan hyn, cerdded i ffwrdd, a nawr mae'n cerdded y ffordd arall. Ni'n stopio. Nawr mae'n cario mlaen symud ar hyn o bryd. Ond beth sydd eisiau fi wneud wedyn yw, fan hyn, yw ychwanegu blank keyframe, fel bod yr un sy'n cerdded yn diflannu. A mae eisiau fi wedyn i greu cymeriad sydd yn falle'n chwifio, neu sydd yn llonydd, neu sydd yn gwynebu'r camera. Felly bod eisiau fi beintio cymeriad gyda y gwyneb yn gwynebu eisiau mlaen. Ond chi'n gweld nawr, fel i ni'n gallu creu cymeriad, ni'n creu'r symbol cerdded fan hyn, a wedyn ni just yn ychwanegu'r symbol cerdded mewn fan hyn gyda tweens. Mewn gwirionedd, allech chi just gael cymeriad yn cerdded yn gros pob golygfa, fi'n siŵr bydde fe'n ffain. Felly, os ych chi'n redeg mas amser gyda'ch cymeriad, allech chi just cael ei wneud na, just cerdded. Iawn? Ond os ych chi yn moyn fod yn llonydd, felly be na i wneud fan hyn nawr yw, mae da fi cymeriad cerdded fan hyn, na i ddyblygu hwn, right click, duplicate. Iawn? A dwi'n mynd i alw hwn yn cymeriad llonydd. OK, agor y lan. Ar gyfer cymeriad llonydd, na gyd i fi moyn wneud, yw cael gwared yr animeiddiad sydd â fi. Felly, na i ddewis yr holl fframiau yna, de-glicio, remove frames, ni nôl just i'r un llonydd gwreiddiol, a falle fan hyn i fi yn mynd i roi'r breichiau i lawr a y coesau chydig yn fwy syth. Dyna ni. Iawn. A nawr mae da fi gymeriad llonydd. Ar olygfa yma, nawr golygfa 2, allai ddod mewn ar cymeriad llonydd arno i keyframe gwag newydd yma. Mae newydd gerdded i fyna, a nawr fi moyn i'n llonydd mewn fan hyn. Felly na i lusgo'r cymeriad llonydd mewn.
flipio fe, transform, flip, horizontal. Nawr te, bydde fe'n ddefnyddiol iawn i fi nawr gallu gweld y fframyn yma tra bod fi'n meintio yr cymeriad hyn, bydde fe. A mwyn gwneud hynny, yn y gys fe chi'n neud yw clicio ar y botwm yma, onion skin. Iawn? A dyna ni, fi'n gallu gweld dyna le oedd y cymeriad yn y ffram blaenorol. Felly nawr, alla i ddefnyddio y free transform tool a meintio hwn i fod yn union yr un maint a'r llall. Bron y bod. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Na, dwi'n ddim yn berffaith, ond fi yn trial wneud o'n weddol gyflym i chi. Na fe, the ffla. A mae'n mynd i fod yn llonydd fyna nawr. Iawn, a wedyn, mae eisiau fi i ychwanegu fframiau hyd at ddiwedd yr olygfa. Fan hyn, felly, fframiau i fyna. O, mae fframiau yna ty beth, felly mae eisiau fi roi'n wag. Na ni, ffram eich weddol wag ar ddechrau'r olygfa nesaf. Iawn. Felly, dewch i ni gael gweld hwnna, ein ôl. Na i clipio'r llwyfan hefyd. Chwarae. Cerdded. Ar y llonydd. Ia, mae hwnna'n gweithio'n gret, nhw e. Iawn. Nawr yn ola, wrth gwrs, byddwch chi felly yn cael eich cymeriad i gerdded ar draws y llwybr fan hyn, yn union yr un ffordd a nes i yn yr olygfa yma. Felly, i wneud hynny yn gyflym iawn, na gyd fydden ni'n wneud yw clicio ar y fframau wag, sydd dan ni fan hyn yn barod. Cymeriad cerdded, mewn â fe, ailfeintio. Dyna ni. Mynd i ddiwedd yr olygfa. Ychwanegu ffram allweddol fyna. Sy'n eisiau'r fframiau ola yma. Felly na i glicio remove frames ar hwnna. Na ni. Ffram allweddol fan hyn. Bant â fe fyna. Glicio. Classic tween. A dyna ni, chi'n gweld mae'r sgidiau'r un lliw a y llwybr. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i newid lliw y llwybr. Felly, a fi gefndir 3. Ie, a mae angen i fi newid lliw y llwybr yma. Glicio'r llwybr. A na i fynd am... dyma ni, a mynd am lwyd fwy tywyll. Chydig yn ddi hwnna, ond... beth bynnag. Na ni. Lle wylio hwn nawr, olygfa ola yma. O fan hyn. Cymeriad yn llonydd. A nawr, dyma fe, cerdded ar hyd y llwybr. Hyfryd. Iawn. Neidio nôl i'r stream. Diolch am wylio hwn. Oedd hwn yn un hir, fi'n gwybod. Oedd hwnna'n hanner awr. Ond beth ni'n mynd i fod yn neud yw, yn yr un nesaf, yw ni'n mynd i edrych ar botymau gorchymyn i chwarae a oedi y fideo a neidio mlaen. Ac yr unig beth ola sydd yn ei wedi sain. Iawn? A ni bron o dod i ben gyda hwn. Iawn? Diolch am wylio. Gobeithio bod hwn ddefnyddiol i chi a welai chi ar y fideo nesaf sy'n mynd i fod yn dechrau ymhen ychydig funudau. Diolch yn fawr. Hwyl.